Un glorioso mainta pa bo. Un dia di preparashon pa ku e Sabat di nos Señor den gran forma bendishoná pa bo, bo hogar, bo famia kompleto i tur bo amistat, kontakto i oponentenan. No ta nos kos ta título di e devoshonal aki. Nos teksto di meditashon ta breve, pero ku un abundansia di instrukshon, siñansa i edukashon pa nos. I e ta bisa nos asin'aki, Nos ta stima pasobra Dios a stima nos promé. Promé Juan kuater, versíkulo diesnuebe. E teksto ta bisa nos klaramente ku e lokual ku nos ta kontemplá, eksperensiá i ekspresá komo amor òf stimashon, no tin su orígen den nos I e palabra di Señor ta sumamente kla den esei tambe. Pasobra, e ta bisa nos lo siguiente, Esun ku no ta stima, no konosé Dios, pasobra Dios ta amor. Promé Juan kuater, versíkulo ocho. Awor, si nos por a definí amor, nos lo a definí Dios mes, i esei ta un imposibilidat. Sin embargo, e Palabra di Dios revelá na nos i pa nos bienestar tin sufisiente informashon, instrukshon i guiansa pa por keda Adekuadamente utilisá pa eduká tantu pa ku e bida diario ku nos ta hibando aki den un mundu di skuridat komo den preparashon pa ku e Reino selestial. Naturalmente, nos no por abarká tur e material spiritual den e deboshonal aki. Pero, si un parti ku nos por presentá lo yuda nos den avansa i den nos búskeda den e bida aki. E Palabra ta siña nos lo siguiente tokante di amor. Primeramente, kaminda e teksto ta bisa nos den Promé Juan unu, versíkulo ocho, ku Dios ta amor, e ta siña nos ku amor, òf mihor bisá, e amor ku hopi di nos tin den mente, ta un emoshon humano. Pues, Realmente, e teksto ta bisa nos ku amor ta e naturalesa divino ku ta manifestá su mes diferente manera. Esaki ya ta hiba nos na konkluí ku amor ta e disposishon divino i moral ku ta buska nos bienestar i ta garantisá kontinuidat eksistensia i eternidat, sin importá e preis. Na di dos lugá, e teksto di meditashon ta bisa nos ku ta Dios a stima nos promé, indikando ku e inisiativa no a sali di nos, sino di Dios mes. Esei ta enserá ku Dios a revelá, manifestá i generá den nos amor, ku na su turno ta akshoná pa ku Dios mes i pa ku nos próhimo. Amor, pues, ta e kapasidat di debolbé i kompartí e loke ku nos a risibí di Dios mes. Na di tres lugá, Hesus su bida kompletu a siña nos kiko ta amor, i e Palabra ta bis'é di e siguiente forma, Ata kon Hesus a siña nos kiko ta amor, El a entregá su bida pa nos. Asina nos tambe ta obligá di entregá nos bida pa nos rumannan. Promé Juan tres, versíkulo dieseis. Esaki ta siña nos ku amor ta sakrifisio di nos bida, esta, nos tempu, esfuerso, rekurso i asta nos identidat pa bienestar i salbashon di nos ruman, nos próhimonan i finalmente nos propio bida. Na di kuater lugá, amor ta obedensia i lealtat. Pasobra, e Palabra ta bisa nos asina aki, Si boso ta stima mi, boso lo warda mi mandamentunan. Juan dieskuater versíkulo diesinku. Esaki ta hiba nos na mira amor mas ampliamente den práktika di nos bidanan, i ku siguramente e no ta akshon simplemente pa obligashon. Ku otro palabra, nos obedensia i lealtat na mandamentunan, dekretonan, leinan, òf kualkier regla di akuerdo den nos relashonnan lo tin su base den mi boluntat liber i propio pa koperá, den mi gratitut i den mi mas sinsero rèspèt pa e relashon i òf kombibensia ku mi ta den. Naturalmente, e puntonan aki por definí amor, pero tin puntonan ku ta demasiado amplio pa trata den e demoshonal aki. Pero banda di e puntonan ya menshoná, nos tin tambe ku amor ta hustisia perfekto kombiná ku miserikòrdia abondante. Pasobra amor semper ta protehá, semper ta disipliná, semper ta korigí, semper ta restourá, semper ta eduká i semper lo salba. Pero tambe amor ta un poder moral i divino ku ta keda deramá den nos kurasonnan. Anto, e speransa ei no ta defraudá nos, pasobra Dios a drama su amor den nos kurason pa medio di spiritu santu ku el a duna nos. Romanonan sinku, versíkulo sinku. Analisando e par di tekstonan aki, nos por konkluí ku amor, pues, ta e kapasidat pa nos reflehá e karakter di Dios den e bida presente i aun mas ekselente pa nos mustra universo kompletu e amor di Dios i ku e ta amor. Ku otro palabra, mi ruman, no permití niun ser kreá subestimá abo òf ami i òf gaña nos ku nos no ta digno, nos no ta sirbi. Of cualkier expresion denigrante denigrante pa cu nos identidad, pa cu nos personalidad y e proposito pa cua nos Creador a duna nos participacion na bida. Of cu Dios Su plan di salbashon duná na nos den Kristu Hesus ta kos di hende loko. I siguramente nos no mester outo-engañá nos mes ku konseptonan totalmente diformá i kontaminá djis pa sigui nos propio deseonan korumpí. Awe, Señor ta yama nos pa tuma akshon den amor, esta, di aseptá Kristu Hesus komo nos Salbador personal, pasobra E ta e amor, den teoria, práktika. i siguramente e amor di Dios revelá i demostrá na humanidat den su totalidat. Pero esei spesífikamente i efektivamente pa ku abo i ami, ku sí ta aseptá i a asept'é komo e máksimo ekspreshon di amor. Nos orashon pa awe mainta ta, Señor, nos ta sumamente agradesido ku no solamente Bo a krea nos den amor i pa reflehá Bo amor, pero Bo a manifest'é i garantis'é tambe den e bida i sakrifisio di Bo Yu stimá, Kristu Hesus. I si esei no tabata basta, Bo a deramá Bo amor den nos kurasonnan dor di duna nos Spiritu Santu. Amèn i amèn. Bendishon, mi ruman. E mensahe ki ta yega nos pa medio di bo kanal E Palabra Aktualisá.